Ahí está la número 3. En la 3 prácticamente tengo una señal muy bajita, no hay señal prácticamente. Si lo ven, se pierde a ratos. Ahí está, ahí está. ¿Qué tal, colegas, compañeros? ¿Cómo están? Muy buenos días, buenas tardes, buenas noches en cualquier lugar que se encuentren. Estamos ahora en otro vehículo, estamos ahora en un Chevrolet Gran Vitara, o aquí como conocemos como Suzuki Gran Vitara. Tenemos al parecer un misfire en este vehículo. Tiene una pequeña tembladera, no sé si podemos fijarnos en la palanca. Vibra un poquito, se siente la vibración igual en el volante. Vamos a irnos a la parte de atrás para poder verle, escucharle en el escape cómo se siente y ver realmente si es un misfire. Vamos para atrás. Ok, estamos aquí en el escape de este Gran Vitara y sí se siente que tiene un misfire. Ahí está más clarito. Ahora vamos hacia adelante para poder hacer unas pruebitas de entrada, a ver cómo nos va. Estamos acá en la parte delantera del vehículo. Vamos a utilizar nuestro osciloscopio del USB Autoscope. Tenemos aquí. Vamos a hacer a captar la señal del secundario, para verle qué señal se genera. Vamos a empezar en el número 1. Vamos a ponernos de esta manera, aquí, así, y vamos a ver qué señal genera en la pantalla. Estamos ahí en el número 1, correcto. Vamos al número 2 a ver qué pasa. Ahí estamos, vamos a ponerlo en el número 2. Ahí tenemos una señal similar a la del número 1. Ahora vamos a la del número 3. Perdón, déjame ver aquí. Ahí está la número 3. En la 3 prácticamente tengo una señal muy bajita, no hay señal prácticamente. Si lo ven, se pierde a ratos. Ahí está, ahí está. El número 4, veamos cómo está. El 4 está igual o similar al 1 y 2. Entonces tenemos aquí una señal muy baja en la bobina número 3. Vamos a empezar por ahí. Vamos a hacer el cambio respectivo para ver y comprobar que sea esta la que nos está fallando. Vamos a hacer ese trabajo y regresamos. Estamos extrayendo ya la bobina del cilindro número 3 que nos dio la señal baja o baja chispa. Estamos desconectando y al desconectar vemos que aquí el cable se terminó de abrir. El número 3, no sé si se ve ahí se ve claramente. Entonces vamos a cambiar también el conector para ver. Creo que ahí está el problema. Entonces vamos a sacar la bobina, le vamos a cambiar el conector y seguimos con las pruebas. Ok, listo, se ha hecho la corrección del conector de bobina, se ha cambiado. Estamos listos, ahora vamos a revisar. Hemos puesto en el número 1 y tenemos ahí, y adicional está creado el registro patrón. Vamos a cambiarnos al número 2. Ven cómo se genera la señal, correcto. Está similar al número 1. Pasemos al 3, que era el del problema. También está en la misma forma, igualito. Ahora ya está trabajando. Y pasamos al 4. Ahí está el número 4. Ahí está el 4, correcto. Ahora nos vamos a la parte de atrás solamente para escuchar cómo suena el escape. Entonces, no sé si lo escuchan ahí tranquilamente. Ya no tiene esa vibración. Le tapo. Correcto. Entonces con eso estamos listos con este vehículo. Una pruebita de carretera y completo.